nas na zadnji rundi CDC-a u Omišu, iza nas već gori M50 turbo auto. I ovo intro ili? Ovo je za visoke ljude ovdje. To je za visoke, kao što smo ja ti Erik. Da. A imamo spomine na Kižiblo. Grobnik Vladi. Grobnik, evo, tili še čakajo. Trenutno se nahajamo v Dixiju. Pa upam, da ga ne podre, kako je na grobniku, ko bo... Tukaj še enkrat. Evo, graja 2 je padla. Opa. Tu smo na gradskom parkingu u Omišu. Vam ja preuzimam jer ja mogu više pričati. Uglavnom lokacija je teška brutala. Znači lokacija je, pogledajte ove planine oko nas. I staze u samom centru toga, tako da teška brutala. Uglavnom sad nam slijedi trening B grupe. Da, A grupa je već na stazi, a ja sam malo skurjen. Pošto smo malo spavali, došli kasno. 3,5 sata. No, ali to je već nekako normala kod drifteve. Ajmo reći. Ok, malo smo zajebali sa planiranjem, malo nas je pojebala gužva. Malo. Ali da, evo, spremni smo. Daleko od optimalnog je to da imamo bokse na ovome. Jer ne možeš na taj način normalno sa dizalicom ispod auta. Teško se premica s autom. Opasnost je toga da ako se ti izduši guma, jo možeš onda prerezat. Tako da to je sad opasnost kod njega. Borna je u drli od Adria, a ja sam u E36-ici. Ej, pa ja sam u E36-ici. To. Konačno je skužio šta je najbolje šasija ever za drift. Klaudija priprema auto. Žug je već promijenio kotače na kotače za trening. Sad se zagrijava sve. Evo, Klaudija je sa mnom da probamo stazu. Focus on the content defined by the rawness, designed for the offense. Callous where the hearts kept, malice where the thoughts went. Warfare to meanness, 40 count of cleanness. Doesn't take a genius to figure that he mean it. Not for the squeamish flow so seamless. Industry wears pins, done to cease the... Prvi krug, nula gripa kao pretpostavljeno. Tako da sad spuštamo pritiske. All these lames sound the same, corny spitting cheese grits. I be throwing game till she need out like a seamstress. Kaj je on nadaljeval? Smešala se mi baš časih. Smešala se mi baš časih. Časih. Ja. Drugi fucking krug treninga smo imali sudar sa Znauerom. Ja sam se okrenuo ispred njega, to je bila moja greška, tako da se ne moram ljutiti na njega, mislim, ne smijem se ljutiti na njega. On je pokušao izbjegavati, ali tehnika izbjegavanja baš nije bila najbolja. Ostao je nekako na gasu i mislio da će se spasiti, ali auto smo nagripali toliko da nije bilo šanse. Evo, sad smo sa Žugijem složili auto. Moramo još naštelati optiku, ali na kratko sjebalo je dolno vilico, gornjo vilicu i trobilo polosuvino. Na sreću ni toliko štete koliko sam pretpostavio. Sad ćemo probati nastaviti sa treningom pa vidjeti. On the go, any other talk is slander. No matter fucking what, you never cop
invention of imagination. A? Od proge je letelo na to stran proge. Ja. Proga je na progi, ki ovira progo. Nakon toga sudara sa Znaurom uspjeli smo riješiti auto. Najveća zahvala ide Žugiju i naravno Klaudiji da je pomogla. Promijenili smo dolnu vilicu, polosovinu i kompletno preštelili trap iza, pa ga još nismo dobili tamo gdje bi htjeli. Ali auto se ponaša dovoljno dobro da možemo nastaviti voziti kvalifikacije. Dosta malo vozač, što Znaur je na svu sreću složio auto, promijenio se oni cijeli zadnji lijevi dio. Toga bi se mogli dotaknuti u jednom drugom videu. Jedan video će biti izbjegavanje crashova, a drugi video će biti koje komponente koristiti u driftu i zašto. Jer recimo ja koristim dosta mekane komponente iza lijevo, iza općenito. Tako da može, kako se zove? Dobro poprimiti udarac. Top shit. Bez da pukne. Bez da uništio sve oko sebe. Uglavnom sad krenu kvalifikacije. Prvi ide Cukrov, pošto ide na pir. Žuri mu se na pir. Kako je gazda? Da, gazda, pobjednik. Tako da je pitao na sastanku vozača da se svi složimo sa tim da on prvi odmah vozi, da može odmah krenuti doma. Koji? I na žur... kako se reče? Wedding. Ja. Cukrov, zelena 630. Nekih 25 vozača je, 26, 25, tu negdje. Više, ja mislim. Ne, manje jer je pocrkalo nešto auta. Okej. Tako da top 7 vozača će proći u top 16 automatički, da će ciljamo na prvo mjesto. Ja na drugo. Jer drlja je drljava. To je više manje. Uglavnom top 7 je nekako obavezno tu da... Idemo odmah u top 16. Da odmah idemo u top 16 i pokupimo te bodove. Na stazi nema ništa gripa, vozim već nizak pritisak, vozim već cijeli trening i nižamo ga još do one dolne granice gdje se opasnost da ti skida guma sa felge drastično poveća. Tako da se nadam da se sutra tokom treninga do utrke, do betlova staza nešto nagripa, da možemo voziti sa malo više gripa i malo više brzine. Hvala, 2 rana u Bašteta, muzika Benga. I know who actually got my back, and that matters like mathematics. The sum's greater than the parts, so when you shine it, I'm sunbathing in your heart. Come on, you know I love to see you shine that light. Yeah, I put that love in every rhyme I write. You and I, we ride side by side. Keep shining, y'all, keep shining. Come on, you know I love to see you shine that light. Even when you gotta fight those fights, it's like the struggle make you twice as bright. So keep shining, my friends, keep shining. Come on.
Ej, kaže nam še manjka kakšen leto. Ja. Ej, čekaj, Andrej, to znači da live gledamo kod tebe. Vse domače mojstre boš pokazal, kako dobiti zglob, mislim, iz zgloba luftve. Malo ga natovčeš, veš. No. Možda je pa že izjutraj. Veliki čokolado. Klaudija ribice. Po 20 urah. Se je model končno ugasnil. Meni hodil potati. Evo, drugi dan, nedelja, dan za betlove, dan da lovimo titulu. Ja sam naravno opet underdog sa dosta malo snage. Borim se za titulu protiv Debelog i Brdega. Na svu sreću sam se uspio kvalificirati treći. Kako ste mogli vidjeti na snimkih, moji ranovi bili su ok, ali ima tu nešto za izboljšat. S tim da za prvi ran nisam bio baš oduševljen kako su ga skorali i nisam bio oduševljen kako sam odvozio zadnju zonu, jer tamo nema visual reference, znači ne vidim, nemam neke pametne reference tamo, pošto je zona samo nacrtana na parkingu, a ovi čunjevi nisu markirani, tako da se malo pomicaju lijevo-desno, ako ih netko zbije, oni ih ne postavio na istom mjestu. Zadovoljan sam sa trećim mjestom u kvalama, to znači da sam lucky winner za top 32 i prolazim odmah u top 16, to je isto dobro jer odmah osvojim neke bodove, ali nije dobro sa vozačke perspektive, pošto to znači da nemam treninga. Znači da se moram pogrijavati, što se tiče betlova, tek u top 16, a ne top 32. Sad smo ujutro, prije prvog treninga, auto se grije, kotači se vrte. Sa žugijem smo već promijenili veliko ramene iza. Erik, reci nam, šta je bilo, Erik, šta radiš? Imali smo sudar na treningu radi moje greške u lidu i lošeg izbjegavanja snavena u česu. Tako da smo oba dva, ja i on, imali veliku štetu na autu. Prvo dva smo imali oštećen zadnji dio auta. Jučer smo već sređivali tu štetu, ali danas nastavljamo, pošto nismo uspjeli svega. Tako da se nadamo da će se proći dobro i da možemo dobiti špur i nagib kotača kako bi trebalo biti. Bravo. To je velika vilica, takozvani trailing arm, pošto je bio savijen od sudara od jučer. I sad smo dobili cijelu optiku iza kako treba biti, znači tow in kako treba i kembera na nulu, što prije nismo mogli, pošto je bila ta velika vilica toliko savijena. To je bilo dovoljno dobro za kvale, ali falilo mi je brzine za mene. Dawaj pogledał! Kaj smo imeli pa gripami? Ja, kaj pogledal sad koji?
to je drugi trening danas završen, više manje smo testirali kill mode protiv debelog i Adrija. Ja vozim 2.65, oni voze 2.85, moj budžet za sad ne dozvoljava da bi vozio 2.85, ni moj auto praktički, inače može, samo to je stvarno pušanje granice malo previše od tog auta i dosta bolje se ponaša na 2.65 gumi. Tako treninzi su danas prošli bez nikakvih sudara, bez većih grešaka. Auto smo malo naštelali na ovu stazu koja je mala sa brzim tranzicijama, ali svejedno se očekuje da se vozi dosta kuta od zone na zonu. Tako da sve ok, osim toga da je Borni sad puklo cijev za vodu, a u biti moj auto radi BP. Za Jankovića, odlično vozio Frane, ovaj sada svoj lik Ranovi, Janković, veliko veliki presnik da sam tamo na početku dobar šoni u pratnji. Kažu suci Erik Janković. Odličan! Bravo! Drugo je prvo mjesto na današnji event. Ti tukaj umatko v grh. Hitro je bil. Hitrejši kot pričakoval. Ja, ampak brez čisto kako znanja. Evo, top 4 protiv Adrija. Mislim da smo oba dvojica nagripani ko životinje. Brdeka je... Tekmo zadnje sekunde za debelog, još 10 sekundi, evo čekamo sad zadnju odluku sudaca. Brdek ima full sreću, prošao je već 2 puta da je suprotnik ocrkao auto, tako da svaka čast na toj sreći. Kažu suci, gledajte, čekaj. Ovako kažu Borna je kod mene. Čekali za kasne na duplo, sad ćemo morat pitat publiku, nam je već kasno. Znači publika, jel dajete još 2 minute debelom ili ga izbacujemo? Može, evo prvo da vas čuje pljesak, koliko vas je da mu damo još 2 minute? Malo jače to. Ja mislim da je većina, ja mislim da je to, debeli dobio se još 2 minute od publike. Sad za ovo, Adri savršeno igra, ali kako je hvala Erika Jankovića. Ljudi moji, jeste li ovo vidjeli sada? Vraćaju se na start, ali kako ga je ispao start, ljudi, nevjerojatno. Vidjet ćemo sada kako će Adri uzvratiti.
asocijaciju. Čekamo, gleda se snimka, gleda se malo ovako. Najbolji chase u pozivu. Ma ne. Bravo, сейчас! Hvala. Bravo, Adri, dobre vožnje. Svi zmagaju. Nice. Mislim, moram provjeriti auto, dobio sam dobar udarac napred. Tako da. Erpa fucking chase. Ja. What the fuck? I mi je branik. Daj mi ga na krov. Idemo mi dalje. Daj mi branik na krov. Erpa protana fucking chase. Vsi stari, vsi u kontentu. Kakav protana. Taj sporna situacija. Kaj s gumom? Kaj si rekla Klaudija? Kaj s gumom recimo? Čekaj me zabrta. Samo malo, on Klaudija. Ja, Klaudija. Dala nove tekstne gore. Šale. Nice. Bravo. Stari, Erpa fucking chase. Za treće mjesto protiv Debela, ga ne znate sa Pistina. Ove bi ti dao. Ne vem, ja, kad te se mi stio preko. Suci bio Ne vem kaj ti praviš. jako isto grešaka u svom follow runu, čak i do Kupuju novi dilal. Ja, bojim se da preveč naenkrat. Koga vam imaš zdaj? Vrtka? Vrtka. Aha, iz Ilić kontra. Ja. Daj greva tu na asfalt, pa piči ki potov plate. Piči potov plate, lahko greš. 22 pa 13 metri in to je to. 22 pa 13. Ja. Ja. Finale proti Brdeku. Pičimo zdaj na štart in to je to, ne. Dala sem malo leda v felne, pa z vodo polila felne, zato da se malo shladijo gume do naslednjega rana. Zdaj pa gremo nazaj to vodo izpariti, pa probat zmagati, ne. Hvala. Kazal mi je već Dario. Na startu, podsjećamo na dvije dobivene se vozi prva vožnja pred nama, Janković, ali Grana, Brdeka, pratnja. Pressing, ali izgleda da dopuštalo linije koncentracije i sada ovdje mislim da Janković je mogao imati ozbiljnu prednost. Aha, kaj še krajšo? Dobro, to je ovako neslužbeno. Ok, dobro. Ali sam vidio odmah na drugu vožnju, sam vidio Brdeka, ali Grana. Koliko je imel razdalje? Koliko je razdalje? Bravo! Bravo! Bilo kao u prošloj njegovoj borbi. Ok, tu smo vrati, dobro. I?
Okay, bravo. Da, ready to go, startam ovdje. Ne bih htio suditi ovu drugu vožnju, pogotovo ponavljamo iz ove prve dvije, imamo 1-0 iz ove druge, ja stvarno ne znam šta bih rekao, vidite sami sve, pustit ćemo tu muku sucima, uglavnom ponavljamo, ako sad bude 2-0, znači idemo odmah na proglašenje, a ako bude 1-1, vozi se veća odlučujuća borba. Nice. Hey, brake check. On? Ja. Fop, bremza. Dobro, sam šao ven s proge. Ne vem, a si šel, a ne, ampak je brake check naredil. Imamo pobjednika napokona, imamo pobjednika četvrtoga i ovoga Da, samo ne previše nove su gube. Ono, par džirova, ja i ti, ona dva i to je to. Sad ali prije toga naravno slavni naših četvorice. Ja, daj samo pasi, daj gore. A, ne gremo gumina. A, ne gumina. Ne, pomoda gdje se spremili. Ej, ako nije zmago, ne znam. Šta zmago, pa pobjedio je Bog trupa. Pa čista pobjeda jebote, kriči dole da te snimi. Za koju minutu ćemo evo saznat Gorki četvrti, treći, drugi za prvo mjesto. A, snima? Zadnji event sezone. Imao je greške. Da, baš mi je. Da. I četvrtu godinu. Zdima, ven se šuju zaradi njega pa v šlajfu. Tak. Dobro, ne? Dobro. Tako bi rekao, bravo, bravo, svaka čast. Da je pun začel respekta. Ja. Erik Janković sa 400 konjeva, a? Rabiš me ven spustit na ovoj strani pa posnami kaj se je zgodilo. Kaj? Boš me ven spustit, boš posnel pa boš tako vidio. Kaj je bilo? Čakaj. Kad ni rabuš špricat hladilnika po tega. Prejdemo hladilnikam. Da preostaje samo još proglasi dakle od četvrtog do prvog mjesta može. Brutala. Alo, šefovi, gazda.
S moje strane. Da. Dobro je bilo. Sjebo, totalno. Kaže da može, idemo od četvrtog mjesta, dakle ovako. A po novim imamo 400 kanje, ne 300. Ovaj mali simbolički tip popularni takozvani Guzonja danas ovdje uzima nama Adrian Petričević. Adri! Šta znači da nam treće mjesto danas odnosi Nikola Ilić Temelji! Odlična vožnje, jedan i drugi, fenomenalne borbe za treće mjesto, ali ipak ovaj put Debeli izlazi kao pobjednika. Alo, treba DV8. Marko ili Erik, ko vam je bio bolji? Idemo po redu, nećemo zavlačiti. Drugo mjesto ove finalne runde danas u Omišu odnosi nam Marko Brđan! Pa koliko ih je? A isklesat ćemo mu nešto, daćemo mu ne može ovako. Uglavnom, što znači da nam je pobjednik ove finalne runde Croatia Drift Challenge-a, dame i gospodo, Erik Janković! To je ljudi moji, vozačima upozorenje, spremava se ženski sudac za iduću sezonu. Biće opasno, hvala velika publici. Jedan veliki pljesak za sučetvoricu, molim vas. I još imamo samo jedan. Još imamo jedan najvredniji pehar za kraj sezone, ovo je bilo za kraj sezone, dakle ukupni pobjednik međunarodnog kupa. Danas od dame i gospoda Marko Brđan! Kakva sezona za njega, domaći kup prošlog eventa u Zagrebu i danas ovdje u Omišu međunarodni. Andri. Adri, mogu jednu snimku. Bede, tako nada. Jeben, hvala. Hvala. Baš mi je sjela staza. Hvala. Ampak le gor vse, ko bo čist prišel. Trač ne bo, Sve vem, ampak nikoli ne veš. Koliko ih je? Ja. Ja, če ta Dalmacija diha z avti. Hvala. Veš kaj zdaj, kjer dan delam? Kjer izda? Kjer del dneva je? Kjer? Najslabši pospravljani. Ja, to pa je res. Znači, onda pusti ga. I tamo ide u uverturu. Do finiša, ali auto stoji na mjestu, ali... Eto, to je to. Ako ga slučajno... Jebem sve da ti jebem. Ej, kam bežiš? Kakšna je situacija? Pač, res je na teh to, da nimaš povsod navadnega dizla, ne? Ampak da daš na polovici teh šalterjev za tankanje samo ta dragi dizel. In pa narediš kva? The woman moment. Evo nas, sreda je, napokon smo doma, došli smo iz Dalmacije, to je bila zadnja runda CDC-a. To je
zapravo event, di se je sve posložilo, di se je organizacija eventa posložila, moja vožnja, setup auta, puno je bilo ljudi na eventu, puno gledatelja, bio sam oduševljen sa turnoutom eventa. Falili so neki vozači, posebno vozači iz Slovenije i Avstrije, kužim da im je to daleko, ali bila bi interesantna borba ako bi bili oni na eventu. Nakon divlje sezone na CDC-u gdje je bilo puno kaosa na eventima, je taj event dobro završil sezono. Sezono CDC-a završavam na 3. mjestu, to je isti rezultat ko prošle godine. Ja sam sa tim zadovoljan, naravno bi mogli bolje, ali ipak učimo i vozimo protiv konkurenciji koji ima veće budžete, bolje aute. U budućnosti želim to promijeniti, a zajedno se želim zahvaliti svima vama koji gledate ove videe, svima koji naručite nešto preko shopa ili koji se dođete voziti sa drift taksijem, jer na taj način podržavate moju vožnju, moj tim. Tu smo da napredimo drift na viši, novi nivo. Mislim da se u zadnje 2 godine nivo drifta na Balkanu dignuo strahovito. Nešto radi guma, nešto radi toga exposura na družbenim mrežama i dosta radi hangera nas vozača koji uvijek pokušavamo naći načine kako bolje voziti, kako da izboljšamo aute i kako da dođemo spremniji na evente. Želim da nitko ne uzme moj hejt prema M50 turbo autima osobno. Ja samo volim prcat sve kojima auti non stop crkavaju, jer ima recepta, ima načina kako složiti aute koji su relativno jeftini, efikasno složeni i rade iz eventa u event. Uglavnom sad završava sezona drifta na eventima, bliža se zimska sezona, a u zimski sezoni imamo puno za postoriti, moramo napraviti jedan novi auto za natjecanja. Završavam radionu doma, na shop dolazi puno novih produkta, od pojačanja do lokita za nove BMW, nešto za Lexus program i tako dalje. Tako da ostanite na kanalu, ako se vam to sviđa, ne zaboravite se subscribe, lajkat, tdd. In to je to. Dovolj dober intro, outro. Ej, daj. Kaj? Je smek nekaj. Ne, pač fora tem, da vidiš, imaš tam stikalo pri nogi, ne, ker je tak nizek strop. Pa lahko samo luč